Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smile Sise. Tide, di kamɛra de Nɔmba 9 kɔmyuniti fɔ no bɔt wetin de go ɔn na di kɔmyuniti, if dis kɔmyuniti pisful, if dɛn gɛt wata, ɛn ɔlso wetin di yut dɛn invɔlv na ya so, wetin di yut dɛn de du fɔ dɛn livin, ɛn wetin de go ɔn wit di yut dɛn na ya so we na chalenj, ɛn wetin de go ɔn wit pipul we de liv na dis kɔmyuniti we na chalenj fɔ dɛn. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Well, I am Edward Fatoma, the youth chair for number 9 community off Lumley Road, Spur Road. Oke, so ɔmɛni ia yu dɔn bi yut chia fɔ? Something like 5 years now. 5 years from 2018 unto date. Ɔmɛni ia yu dɔn tek Nɔmba 9? As old as I be, a dɔn de ya sins we a bɔn ɔp til naw, so ova 40 years. So durin di tɛm we yu bin de kam ɔp naw, aw dis ples bin luk lɛk? Well, to be honest, in the early years of mi age as a de gro ɔp, dis ples bin jɔs fiba lɛk a single house. In a sense, it is like a small place. Di houses dɛn bin few. Ɛvribɔdi bin no ɛvribɔdi in the place. So, like, it was like a family. As it is today, di ples dɔn ɛkspand. I dɔn gro to over 4 or 5,000 people. So it's so heavy now and it's so hard fɔ andul as previous years we i bin jɔs bi few pipul dɛn, we ɛvribɔdi bin no ɛvribɔdi. So wetin yu tink bɔt di chenjis we dɔn apin na Nɔmba 9? Well, I would say a lot has happened because, as a se, i dɔn gro in population. Yu gɛt a lot of influx of pipul dɛn we dɔn kam frɔm elsewhere, bring dɛn yon aydia into the old idea we bin dɔn de. Wi ɔlso dɔn gɛt a nyu strit, a go kɔl am, bikɔs previously, about 6 years ago, di strit we bin de, wɛl, a nɔ kɔl am strit, it was like a road, bɔt i bin so rɔf. Bɔt lɛk 2 years ago, wi ebul fɔ gɛt a nyu rod we dɛn kɔnstrɔkt, we kɔnɛkt wi wit Lumley. So i dɔn bi so opin naw, and people are coming every time. Development is fast growing. Houses are changing. Frɔm dɛn pan bɔdi os dɛn, yu go arawnd naw, a lot of block houses around. Ɛn wi ɔlso si skul dɛn ɔlso in dis kɔmyuniti. In mi early age, te a dɔn sɛkɔndari skul, kɔlɛj, ivin kɔlɛj, skul dɛn nɔ bin de. Bɔt tide, di kɔmyuniti gɛt abawt fo skul. Yu gɛt wan kɔmyuniti skul, dɛn yu gɛt tri prayvet skul. So i jɔs tɛl yu se di kɔmyuniti de gro ɛn i dɔn divɛlɔp so greatly and so fast. So wetin de go ɔn na ya so wit di yutman dɛn? Wɛl, as with every areas, di yutman dɛn, a go se we are the highest in the area of population, but we have a lot of challenges, and especially in this area of this drug abuse. As in every other area, the drug abuse is so high in this area. You see, all over the place you go, there are groups of youth dɛn sitting down all day, de smok da tin we dɛn kɔl shisha. Sɔm dɛn ivin involved in kush, jamba smoking, alcohol and all of that. So it's a big challenge for us. The youths, even though you have that, yu ɔlso gɛt few dɛn we ɔlso de ɛksɛl in the area of academics. Recently, we have the assistant to me, we i jɔs gradyuet as a lawyer. Wi ɔlso gɛt ɔda dɛn. Tide wi gɛt FBC gɛt dɛn matriculation. A si few of them we a fil so prawd as a si dɛn de go. So, like, it is on the two ends. The area of the positive ends, you have them growing, and the other end again, you have others who are involved. Dropouts again is another thing of wi yut dɛn. Just because of dɛn fil se ɛdyukeshɔn is too long for them, dɛn de go out of school and go involve in ɔda tin dɛn. But on a whole, the area is quiet. Security-wise, we have this LPPB, this police partnership something. Wi gɛt pipul dɛn we de in charge of the security. The area is quiet. Yu adli yɛri dɛn de shawt tif ɔ dɛn dɔn go tif, go brok os. Ɔldo i de apin, but at a very low rate in this area. Naw, yu dɔn tɔk bɔt di akadɛmik sayd fɔ di yut dɛn. So, wetin egen bisayd di akadɛmik sayd, wetin egen di yut dɛn kin engej dɛnsɛf wit naya so we kin mek dɛn kin ebul fɔ rez inkɔm fɔ dɛnsɛf ɛn dɛn famili? Wɛl, ɔnɛstli, wi nɔ gɛt, layk, ɛni instityushɔn fɔ tren di yut. It is something wi de advoket fɔ, ɛn a api wi gɛt dis midiɔm we a shɔ if i go awt, others will help. We have a very big population in terms of youth, and they have potential. Wi nɔ gɛt ɛni income generating tin fɔ di yut dɛn ɔ ivin sɛnta fɔ tren dɛn. No training center. The only group we have, if you go few meters away from here, down the road, we have some group of young boys dɛn we jɔs tek upon dɛnsɛf fɔ de klin kas ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt ivin dɛn also have a challenge bikɔs di eria usay dɛn de, a go se na almost in the street. Almost every time they have been chased out by the police, se bikɔs da eria de prohibited ɛn i prone to accident, we wi also see it is true. Wi also de luk fɔ eria fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn opin sɔntin lɛk dat fɔ mek dɛn engej dɛnsɛf. Bɔt wi nɔ gɛt a say fɔ tren di yut dɛn in this whole community of over 2,000 plus youths dɛn. Ɛn yu se dis kɔmyuniti pisful. So wetin di yut dɛn dɔn du fɔ si se di sikyɔriti ɛn di pipul dɛn kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di pis na di kɔmyuniti? Yɛs, relatively, as a se am egen, i compared to other areas, as wi de yɛri, fɛt fɛt, chuk chuk, dɛn de go atak pipul dɛn, i adli apin ya. Ɛn as yut, wi de engej dɛn ɛvritɛm. In di few times wi dɔn engej dɛn, wi de ɛnkɔrej dɛn that for now it is hard, we know, but stealing, robbery, or you engage in any illegal act is not an option. Wi de bring dɛn kam togɛda, tɔk to dɛn, ɛn wi akchuali de si progrɛs, bikɔs sɔm de kam tɛl wi se, yɛs, lɛk wi, usay a bin de bifo a kam ya, a bin engej in dis, bɔt wit ɔl dis ɛngejmɛnt de apin naw, wi dɔn de tek am izi, ɛn a tink i gud fɔ wi. Ɛn wi stil de engej dɛn fɔ lɛ dɛn put an end to dɛn tin dɛn de, if dɛn bin ɛva de engej in dat bifo dɛn kam into dis kɔmyuniti. Wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, as a se earlier, a want fɔ ɛmfasayz ɛn a want fɔ aks dat pipul dɛn in authorities, private as well as gɔvmɛnt, fɔ lɛ dɛn kam to wi ed, especially as ed ɔf di yut dɛn, fɔ lɛ dɛn go ɛp wi fɔ gɛt tin dɛn fɔ engej awa yut dɛn, either in the community or outside. Because, you know, they always say the idle thinking of a man, it is the place of the enemy fɔ lɛ i akt upon am. So if dɛn engej dɛnsɛf, lɛk ivin di fyu we ivin engej in drug abuse, i go put an end onto that, because I ask a lot of them. Wɛl, dɛn de tɛl mi, "Chia, a nɔ gɛt ɛnitin fɔ du. Bifo a go tif, a de sidɔm, a fil fayn fɔ di de, I'm okay." So a jɔs fil se if wi gɛt pipul dɛn fɔ engej dɛn, they have potentials. So, some of them are graduates, I would say, but unemployment added to it again, i bring it to a place we a se i wɔs. Some of them go up to secondary school, but because of upper hand, sɔm dɛn go out of school. Others na out of in yon choice. So a stil de beg as a klos dat wi gɛt pipul dɛn fɔ kam to the aid of the youths dɛn, bil centres dɛn fɔ tren dɛn, carpentry and all of that. They are prepared because I've spoken to them. They are prepared if we have the opportunity. Okay. Thank you very much. Thank you too, and I hope we have this in frequent time so that the whole world go ebul fɔ si and know how things de apin in our community. Thank you once again. A nem Mami Fudia. Ɔmɔs ia yu dɔn tek na Nɔmba 9 kɔmyuniti? A dɔn tek, na mi 70 ia de so, 70 ia. 70 ia na Nɔmba 9. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw dis ples bin luk lɛk. Wɛl, di tɛm we wi bin de ya, fɔs, ples bin fayn, Wi bin de ɛnjɔy, no palava. Di kɔmyuniti, wi ɔl bin de wanwɔd. Ɛnitin we dɛn se fɔ du, wi de du am. Bɔt lɛkɛ naw, i dɔn chenj. Yɛs, i dɔn chenj naw. Soso grɔj, ɛnimi, wi de pan. So a nɔ fil brayt sɛf. So, as yu se naw, di ples dɔn chenj. So wetin yu tink bɔt dis nyu chenj we dɔn apin? I gɛt ɛni we aw i afɛkt di kɔmyuniti? Yɛs, bikɔs wan wi neba we wi gɛt na, i de ambɔg wi tumɔs. Yɛs, i de ambɔg wi. So, dis kɔmyuniti, what about di wata? Bikɔs wi si Nɔmba 9 gɛt a big payp we pas tru di kɔmyuniti. So aw una de du fɔ wata biznɛs na ya? Wɛl, di wata, no prɔblɛm. Wi de gɛt wata, wi de gɛt layt. No prɔblɛm fɔ di wata. So what about the toilet facilities? E, di tɔylɛt, wi yon tɔylɛt, i ɔlrayt. Wi mek am fayn. So no prɔblɛm. So what about say fɔ trowe dɔti? Say fɔ trowe dɔti na dɔti bɔks. Na dɛn kam, wi pe, dɛn go trowe am. So ɔmɔs una kin pe? Luk dis, 2,000 na dɛn kam pe so. Oke. Dɛn egen, as yu tɔk bɔt di dɔti, yu se una de pe 2,000 fɔ mek dɛn go trowe am. So di wan dɛn we kin kam fɔ dɛn dɔti dɛn ya so, na traysykul dɛn kin kam wit, ɔ dɛn kin jɔs kam gɛda gɛda am wit di bag ɛn go wit am? Dɛn de kam wit transpɔt. Dat dɛn viyikul we dɛn gɛt, na in dɛn de kam wit. Dɛn kam, dɛn go trowe am, wi pe. Oke. So wetin de go ɔn na ya so we na chalenj fɔ una di ejebul pipul dɛn? Ya yon, mi, a nɔ si improvmɛnt o, fɔ se wi de pan chalenj sɔntin, natin lɛkɛ dat, mi a nɔ si. Na, lɛkɛ dɔŋ de, mi a nɔ si no chalenj. Bikɔs fɔs tɛm, wi bin de atɛnd mitin, dɛn de tɛl wi, wi ɔl de togɛda, bɔt a dɔn sik, a nɔ wɛl. Si am fɔ. Bɔt wetin una di mami dɛn want na ya so we una nɔ de gɛt? Mi lɛkɛ mi so, a want mɔni, a want, mi pikin dɛn de, mi granpikin dɛn de. Wi want mɔni, wi want rɛs. Na in mi a want. So una gɛt ɛlt sɛnta na ya? Yɛs, wi gɛt ɛlt sɛnta. I de na fil ya. Na de di ɛlt sɛnta de. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to di big wan dɛn kɔnsanin dis una kɔmyuniti? Wɛl, wi de sɛn to dɛn, duya mek dɛn ɛp wi, wi yon nɔ wɛl, wi gɛt wi granpikin dɛn, wi gɛt wi pikin dɛn, wi nɔ gɛt natin. So wi de sɛn to dɛn, mek dɛn ɛp wi na ya, di kɔmyuniti, duya, fɔ ɛvribɔdi. Nɔto mi wan gren a de tɔk fɔ, a de tɔk fɔ wi ɔl. Lɛ dɛn ɛp wi. Thank you very much. Yɛs o, tɛnk yu. Mi na Prince Conteh. Mi na wan ɔf di Police Partnership Board na di kɔmyuniti. Oke. So ɔmɔs ia yu dɔn tek na dis kɔmyuniti? Wɛl, a dɔn tek las 11 ia naw. So usay yu bin de bifo yu kam ya? Wɛl, a bin de na Congo Town bifo a kam ya. Way yu lɛf Congo Town ɛn kam Nɔmba 9? Wɛl, na chenj ɔf eria ɛniwe. Bikɔs a fil se wan wan tɛm, i nɛsisɛri fɔ lɛ sɔmbɔdi chenj eria. So sins yu kam Nɔmba 9, aw yu de si di kɔmyuniti? Wɛl, akchuali, we a kam Nɔmba 9, Nɔmba 9, as ɔf da tɛm de, i nɔ bin lɛk divɛlɔp lɛk aw i de so naw. Naw wi dɔn gɛt a lɔt ɔf yut dɛn, pipul dɛn, strenja dɛn, ɔl dɔn kam insay Nɔmba 9. As yu de pat ɔf di Police Partnership Board, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw di yut dɛn dɔn de du fɔ promot pis na dis kɔmyuniti. Wɛl, akchuali, i nɔ izi fɔ wi we na di polis patnaship we fɛn insɛf na dis ɛnvayrɔmɛnt. I rili nɔ izi fɔ wi bikɔs, yu no naw, wi ɔl no naw aw di yut ɔf tide de ɛskalet ɛn, yu no, aw dɛn kin du dɛn yon tin dɛn. Bɔt wi de tray fɔ si aw bɛst wi go kɔmbat dɛn. Bɔt rili, i nɔ izi akchuali, bikɔs naw, dis kɔmyuniti naw, wi dɔn fɛn awt se naw a lɔt ɔf pipul dɛn de du dis drɔgs, kush, smokin. Yu no, wi as a kɔmyuniti, as a polis patnaship, bɔt wisɛf de tray fɔ put tins in ples fɔ mek shɔ se wi put dɛn ɔnda kɔntrol. A biliv se fɔ naw, as ɔf naw, dat na di mos difikɔlt tin we wi de fesin, di most difikɔlt chalenj we wi de fesin naw na dis kɔmyuniti, bikɔs di yut dɛn naw dɔn engage dɛnsɛf in so many drugs activities we vɛri, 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 vɛri bad fɔ dis kɔmyuniti. Fɔ wi as a naw, fɔ wi as a polis patnaship, bɔt wi de tray fɔ mek shɔ se wi put tins in ples. Bɔt indid, i nɔ izi. I nɔ izi fɔ wi, bɔt wi de tray wi bɛst. Oke. So naw lɛ wi tɔk bɔt di nayt sikyɔriti. Una kin jɔyn di polis fɔ du di nayt patrol? Yɛs, akchuali, wan wan tɛm di polis dɛn, di patrol tim kin kam arawnd, dɛn wi kin jɔyn dɛn at tayms. If ɛni infɔmeshɔn de we lɛk prɔblɛm ɔ ɛnitin, sɔmtɛms wi kin alat dɛn fɔ mek dɛn no se so so tin de apin na di kɔmyuniti. Indid, dɛn kin rispɔnd. We wi kɔl dɛn, dɛn de kam. Oke. So to ɔl wetin yu dɔn se, so wetin na di mɛsej we yu go ad? Wɛl, wetin a want fɔ se, wi rili nid di gɔvmɛnt fɔ kam in ɛn si aw bɛst wi go put those things into control, especially di drɔgs eria. Dɛn a biliv se na in mɔ na di chalenj we wi de fes na ya, bikɔs, yu no, we di yut dɛn de engej in drɔgs, dɛn de kin du ɛnitin. Dɛn kin rili du ɛnitin, ɛn i nɔ go fayn fɔ di kɔmyuniti. So wi want lɛ di gɔvmɛnt kam in ɛn asist wi, di polis patnaship, fɔ lɛ wi mek shɔ se wi tray fɔ put dɛn tin dɛn de ɔnda kɔntrol. Mek shɔ se wi ɛdyuket di yut dɛn fɔ ste out of drugs. Bikɔs fɔ naw, na in de, bikɔs we yu tek drɔgs, i kin lid yu intu ɛnitin. I kin lid yu fɔ lɛ yu go tif na nɛt. I kin lid yu fɔ, bikɔs we yu nɔ gɛt da mɔni fɔ bay da drɔgs de, da momɛnt de, yu kin du ɛnitin. So a biliv se na da chalenj dan de wi de fes na ya. So wi nid gɔvmɛnt fɔ kam in ɛn si aw bɛst dɛn go asist wi. Oke. Thank you very much. Thank you too. Mi nem Mensah, Mami Queen Mensah Yawara. Oke, so aw dɛn kɔl di say we wi de so? Nɔmba 9 Lumley Road. Oke. So ɔmɔs ia yu dɔn tek na Lumley Road? A dɔn de ya fɔ 20 years. Oke. So usay yu bin de bifo yu kam Lumley Road? A bin de na mi om, Dankawali, Koinadugu District. Oke. So sins yu dɔn kam Lumley Road, aw yu si di kɔmyuniti? Di kɔmyuniti ya, wi de du fayn, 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 fayn. So wetin de go ɔn na dis kɔmyuniti we na chalenj fɔ una di ol pipul dɛn? Wetin de go ɔn na dis kɔmyuniti we na chalenj fɔ una di ejebul pipul dɛn? Dɛn pikin dɛn, dɛn de ol wi fayn. Dɛn de ol wi fayn o, di gal pikin, di bɔy pikin dɛn, dɛn de ol wi fayn. A nɔ lay. So wetin una di ol wan dɛn want na dis kɔmyuniti we una nɔ gɛt? Naw, a no se, insɛf sɛf, wi no se tin tranga rayt naw. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki, wi si di layf de. Thank you very much. Thank you very much. As una dɔn lisin to pipul we de liv na nɔmba 9 kɔmyuniti, wetin dɛn tɔk bɔt aw dɛn kɔmyuniti luk lɛk, as dɛn se dis na a pisful kɔmyuniti, ɛn ɔlso dɛn gɛt wata, dɛn gɛt layt, ɛn ɔlso dɛn gɛt gud say fɔ tɔylɛt. Bɔt di most chalenjin tin fɔ dɛn rayt naw na di drɔgs. As dɛn se, most ɔf di yutman dɛn na dis kɔmyuniti dɔn invɔlv in drɔgs. So dɛn de kɔl ɔn di sikyɔriti apparatus dɛn ɛn ɔlso kɔl ɔn di ɔda ɔganayzeshɔn dɛn, yut ɔganayzeshɔn dɛn, fɔ mek dɛn go provayd trenins fɔ dɛn yutman dɛn ya so, so dɛn go invɔlv dɛnsɛf in jɔb instɛd ɔf in drɔgs. Mi na Isatu Smai Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.